You are Chris. Lisel. O, tama. Napunta ka na sa gitna kanina, no? 5, 6, 7, 8. Di pa? There are mabilis na 8s eh. Chris, go. Laarni. Wait, I have to move. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. You're Chris. Dapat siyang gitna. Kasi mag-i-end sa'yo. 2, 3, 4. Pero dun siya lalagay. Reverse. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Okay? Girls, ito yung mga lakad nyo na attitude, di ba? Pose. So, ganyan yung gagawin natin. So, after sa boys, pinatravel kayo sa chorus. Loosen up. Okay? Travel, game. Sino yung nasa gitna kanina? Laan. Arnie po. Travel. Travel muna. Go. 1, 2. Pag ganun yun. Forward. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. One line. 1, 2, 3, 4. Tama. Dito ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di ba ikaw yung bumaba? Side. Oh. Pose. Dalawang ano. Kanya-kanya pose yan. Kanya-kanya pose. Dikit-dikit. Mas closer. Yan. Correct. While singing yan, ha? Ah. Kantayin nga yan natin yun. I'm telling you, loosen up my... galing dun sa line. Galing sa boys. 5, 6, 7, kanta. Loosen up my bodies, baby. I can shook you from. Travel. Say what you want to do to me. But I see One line. Go. loosen up my bodies, baby. But you can front. Go. Say what you want to do to me. But I see nothing. Okay. Patingin ang mga legs nyo. Patingin ang mga pose nyo. Patingin. Oh, you have to be conscious. See, pag naka-open siya, Chris, hindi ka piki. Ang hilig mo magganyan. Oh, see? Open. Very good. On her toes, chest out. Mic. Alam mo, artehan nyo yung mic yun, no? Artehan nyo. Basta kaya ng mga boss. Yan. Okay. Ito yung kamay mo. Nakikita. Galaw. Okay? Kung muna siya stage, ang pwede mo siya kapis. Gawin natin from the top hanggang doon. Natatandaan nyo ba? Ha? Mga batang may amnesia. Ano? Mga batang walang vitamins. Wala ba diyang vitamins para sa kanila? Ano ba kayo? Pang Sustagen Premium na ba kayo? O pang ano? Premium. Enervon Prime ba kayo? Ready? Very slowly. Lakad. Attitude! Arte. Down! Slowly! Solo Lisel! Go. Audience! And Pwede pa gumalaw mo. Slowly up! atras. Go! Bilis. 1, 2, 3. Go! Kanta! Swing! Next! Apat yan! Go! Slowly! Tulak ka! Push! 1-8! Go that way. Slowly